Prothom pé appíng Mising réngam nopé ngok Tagra 2.0 sopé kumríksudung. Silo ngo local gé tarém oton, odokké Dhemaji konéng. Sékosin je video sém skip la kayako, kapéna sé video sém skip mílo nolu appíngkosin bujimaitu. Majot dokké kangang gelako comment dém oino oino biyé. Odok légapé jetia kon starting dokké katak bomlo bale end dopé kalangka émna appíng kolo kumpalagdu. Nohole no upor video ngo bonai ma kinda. No upor video ngo bonai pai ma. Tupla sambo ki, tupla dhamkano maro, dhamkano maro pé. Kangkana na mosu kinda. Napa dé gure napa bida ai dé itor tor. Gure napa bigel ngolum dhomki bika buyo kinda. Tarém Oton bí Dhemaji koné ma aimang aima pai lutakai, agot dok prothom pé video malik ponam dém bí private é toson delete é tokoson kinmang, kintu édé agot kédé aimané hobdom Dhemaji koné ma bebohar la lutakai. To odokké séiné ajjoka aigamman na, odokké Dhemaji konéngké reply video dé kabidan ajjok kapola. Kumríksudung appíng Mising réngam nopé, ngok amin Mousumi Mili, ngok dolung Dhemaji Bengenagora. Odokké silok video sém please TMPK, MMK ngoluk Mising réngam appíng video sém last tok kanggel jate bí mekson dém lateka. Séké doying local gídung émpé mílo Tarém Oton, Tarém Oton dém bí okolokon ngoném sin ayub kinmang, sékon adém sin ayub kinmang. Bí tani dé bí ngom agot dokko bong ainé aimang lula lula agot dokko bong loi video bonai dak, social media upload dak. Kintu ngo silolop bí mekson langkímang. Émpigel supak lula lula guys, ngo hoijo sulama bong rík rík bí mane ngom aimang aimang lula video bonai dak. So ngok imanang gimana ngo amuk dak tamuk dak function dém bulum pigo dak, mane ngok napasu kagom dé lulen namang ngo asin ma mane supak ngo jintil dung video rong kalak loge loge. Guys, please noluk appíng kolo ngo request dung jate dé Tarém Oton ko dé bí okoloké raggom sin bím appíng sohab gel jate bím ainé action kalate TMPK lo appíng kolo kumpalek dung. Jate jen aro lokoda ngok ngom loi ba séko médak omo bírmé, séké omo bírmé daggom sin jate jen sékai ma aimap lugela sékuin odhikar kamang je sékai ké life do bí ibu idakson imahon bedam pidahon imahon kinma pé sékai ma rendi dak bonori dak amuk dak tamuk dak émna lula video bonai pé ba sékai ma lupé sékuin odhikar kama. Bíkké lunamé ekbar mang duibar mang dé kikang, bare bare ngo metik til lung émpila. Please noluk appíng kolo aro kumul kumparung jate bím action late kamna. TMPK dé nok ol lenamai. TMPK dé hoise Takam Mising Porin Kébang. Émpigela je no respect kamar opé agom dém ludunga. Ngo video sém kanggela TMPK action lobo lage. Are no sémpé pai, jetia kon nokké homoisangko adu mílo, dolung tanié homadan nama mílo, TMPK tani kolo dojikko bila, no homoisa dé okoko homoisangan, édém siti ko adgela bipai, ba phone no lupo supai je ngokké homoisangko dung, édé homoisa dém no homadan pote émna. Ako no ludung je ngok video sém kanggela, TMPK action lobo lage. Okon nok sakorai? Tum please TMPK, MMK ngoluk Mising réngam appíng video sém last tok kanggel jate bí mekson dém lateka. Séké do. Bík lukam dém ba TMPK tani kírí sém dorik lapak latak. Je bí okkom duna video sém kanggela édé kodém TMPK tani action ém lapa lage émna. Sémpé bai ayo tatgap to mana je nokké homoisangko adu mílo video ngo rokki mopop lagimang. Aidak video ko mola raijém léngkan porung ei ngokké dém bin homoisangko émna. Supak no kapin ager ko gerbom pai pon kindan. Je TMPK tani dém no phone gela lupai je ngokké dém bin homoisangko dung, nolu homadan pote émna. Kébang abu kébang abíng kírí dopé phone pai ba dojikko alla bipai. Odopang no homoisa dém kinye je okko homoisang. Dhemaji konéngké video dém kanggela Tarém Oton bí okkom na reply takku nako ekbar ko kapola. Hello guys, what's up? Tarém Oton tonmo duigona tonmo katiya dirjer. So guys, video ekta mo moi mo bonai ka, bonai da loge sir ngo rokom pé upload ka, Dhemaji konéngko bikoye. Karon bostu dé bík manam dé ngom dhomki bidagai, dhamnam panam doying ko bík manam dé ngo wrong number pé ngom dhomki bidagai, Tarém Oton okol do no gulentok, Dhemaji Chariali do gulentok, no mittu on siporiye, okolo ruksuda gom no ngo mittu on siporiye, social media lenu dage lenu mang, Dhemaji konéngko manam dé rem ngom dhomki ém bidagai, dhamye payem na. Nolu tattoi bopa je Tarém Oton bí ludung je, Dhemaji konéngké kod bím ludak émdak, morud da émdak. Gilen do damye paye émnam kokki bím édémpé luton nana. Damye míloi bík ménamé yeson ba okkoi son nore proof dém bibila done. Ngo sin nyam nom punyen. Ngokké Dhemaji konéngké kod nom dam poyem na. Émye mílo dam tayem loi je no ami ommangko yana ko lubidon. To odokké ngok video dé ségong aboi, kapkaton kapo pé kato mílo like, comment, subscribe nam dém ajjoko sin mitpan joka.